Good morning, my student. How are you? I hope you are all okay. Today is Monday. Our lesson for today is very easy lesson. Language essentials. But our major subject talking about compound words. Compound words. What's the meaning of compound words? Compound words that mean الكلمات المركبة. الكلمات المركبة. Compound words that means some words are made by joining two different words together. The new word is called a compound word. يعني أنا بجيب كلمتين. Every word can stand alone and have full meaning. كل كلمة كلمة كاملة إلها معناها المتكامل، بس لما أنا بعملهم sharing or joining، لما أنا بشاركهم بدمجهم مع بعض بيعطوني كلمة جديدة. For example, homework. Homework. كلمة home, home, it's a word. Home. Work, another word. But when we compare them or joining them, they give us a new word. Give us a new word. أعطونا كلمة جديدة، صارت الكلمة homework اللي احنا دائما بنستخدمها، الواجب. Okay، كمان كلمة ال football. ال football من وين اجت؟ هي عبارة عن دمج بين كلمتين. أي كلمتين؟ كلمة foot plus ball. Foot وهي كلمة can stand alone, have a meaningful، كلمة متكاملة لحالها، إلها معنى لحالها. وكلمة ball اللي هي كلمة كمان لحالها. لما أنا عملت لهم joining أعطوني new words، football صارت كلمة جديدة. هلا ال compound words could be three types. عندنا ثلاث أشكال أو three forms، ثلاث أشكال لل compound words. Maybe one word، ممكن تكون كلمة واحدة. كيف يعني كلمة واحدة؟ أنا جبت هدول الكلمتين دمجتهم، بخلي بينهم ما في فواصل، يعني بخليهم مدموجين مع بعض كأنهم تقرأهم أنت تفكرهم كلمة واحدة. مثل كلمة policeman، policeman أو policeman، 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 جمع والمفرد يا سابع. Okay، هلا عندي بتكون two words كمان. كيف يعني two words؟ يعني نفس الشيء كلمتين، بس أنا شو عملت بينهم؟ عملت بينهم one space، one space، فراغ واحد. شوف الكلمة عندك mobile phone، mobile phone، mobile phone، mobile كلمة و phone كلمة، وأنا فصلت بينهم بقدر حرف واحد، يعني space واحد. Okay، هلا في عنا two words hyphenated اللي هم بيجي بينهم الشحطة، يعني مثل كلمة kick boxing، kick boxing. هلا we have a lot of example for that. عندنا كثير أمثلة على هاي الشغلات. عندك homework، عندك toothbrush، toothpaste، air condition. هاي الأشياء احنا كلها بنستخدمها، كلمات مستخدمة في حياتنا، هي عبارة عن compounded words، كلمات احنا ايش مالنا بنركبها تركيب، ندمج كلمتين مع بعض عشان يعطينا كلمة جديدة. Bathroom، bus station، sunshine، timetable، هدول ايش مالهم؟ A lot of example that we use in our life. Okay, it's very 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 easy subject. You know that you don't need a lot of time to save that and do the exercises. Okay, I hope you understand this easy subject, and please do your homework, page 75. Okay, homework page 75. Okay, see you later إن شاء الله.